Vaasa. Vanka Kauppinen, Team Finland Helsinki. Sanna-Mari Myyrytanna, Team Finland Kerava. Mari Leppäri, Team Finland Kangasala. Reetta Aljonen, Team Finland Helsinki. Sari Perälä, Raajinen, Team Tampere. Emmi Mäenpää, Team Finland Tampere. Tiina Saattamoinen, Team Finland Jyväskylä. Tiina Lähde, Team Sanana Fitness Lahti. Jenni Poltari, Team Sanana Fitness Helsinki. Outi Kasteri, Team Finland Tampere. Nara Vuotila, Team Finstars Helsinki. Minna Paitu, Team Athletic First Lauttaa. Jerika Miettinen, Team Finstars Lauttaa. Emilia Hattarin, Team Sport Life Sastamala. Ja minä sanoin, Team Sport Life Helsinki.
kilpailija numero 173, Tiina Team Sport. Onneksi olkoon Suomi Kerala, Team Pro Team!